Ача чухне ӗмӗтленнисем ҫитӗнсен халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума пулӑшнӑ. Паян юбилей паллӑ тӑвакан Раиса Ерусланова республикӑн сывлӑх сыхлавӗн, вӗренӗвӗн, социаллӑ пурнӑҫӑн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Ҫӑраллӑ ытла наука ӗҫӗ, 30 ытла вӗренӳ пособийӗн авторӗ пирки тӗплӗнрех сюжетра. Раиса Ильинична Тутар Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл кам пулассине ачаллах пӗлнӗ. Ӑна яланах тухтӑр тата вӗрентекен профессийӗсем илӗртнӗ. Шкул пӗтерсен 16 ҫулти хӗр Хусанти медицина институтне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен ӑна Шупашкара ӗҫлеме янӑ. Шупашкарта врач пулса та ӗҫлерӗм, тӗрлӗ ӗҫре ӗҫлерӗм вара. Ну, ман-ха тепӗр, тепӗр ӗмӗт пур. Учитель пулса ӗҫлем, ман анне учительница. Чӑнах, пенсие тухсассӑн вара ман татах учитель пулас килчӗ те эпир Мускавра социаллӑ университетӑн филиалне уҫсассӑн вот вара ман кӑмӑл тулса кайрӗ. Кӑмӑл тулса кайрӗ. Ҫавӑнта вара студентсемпеле ялан ӗҫлерӗмӗр. Шӑл тухтӑрӗ те пулнӑ вӑл, поликлиника ертӳҫи те, хула канашӗн ӗҫ тӑвакан комитет председателӗ те, республикӑн социаллӑ пурнӑҫ ыйтӑвӗсен министрӗ те. Кирек ӑҫта тӑрӑшсан та шанса панине тӗплӗн, вӗҫне ҫитиччен пурнӑҫланӑ. Пӗрле ӗҫленисем те ӑна ҫавӑншӑнах хисеплеҫҫӗ. Раиса Ильинична Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ тапхӑр Мускаври социаллӑ университетӑн Шупашкарти филиалне ертсе пыни. Ку аслӑ шкул республикӑри кадр ыйтӑвне татса парас ӗҫе витӗм кӳнӗ. Раиса Ильинична пулӑшнине пула республикӑра ҫӗршер, наверное, темиҫе пин ҫын та пулӗ ҫак университета пӗлтерсе, пӗтерсе, вӑл 20 ҫул хушши ертсе пычӗ терӗм-ха, пӗтерсе социаллӑ ӗҫре тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ халӗ те. Право енӗпе вот юристсем пулса пит нумай ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫлӗ шая ҫитерес тесе чӑннипех те нумай тӑрӑшнӑ юбиляр. Куллен вӑй хунипе пӗрлех наука ӗҫӗсемпе кӗнекесем ҫырнӑ. Раиса Ерусланова истори наукисен кандидачӗ, профессор, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин социаллӑ хӳтлӗхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ пӗлӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ. Ӑна Халӑхсен туслӑхӗн орденӗпе тата Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысланӑ. Иккӗмӗш ҫул канура Шупашкара килни ман телей пулчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Шупашкарта халь ӗнтӗ миҫе, миҫе ҫул, 58, 59 ҫул пулать кӑҫал Шупашкара килни. 59 ҫул Шупашкарта пурӑнтӑм, лайӑх ҫынсем хушшинче пултӑм. Ну, лайӑх ҫынсенчен вӗрентӗм. Вӗренӳ ӗмӗр тӑршшӗпех пулмалла. Кашни, кашни ҫын ялан вӗренсе пымалла. Унта вара Пурӑнма та интереслӗ. Сахал мар ӗҫленӗ пулин те, халӗ те канма вӑхӑт ҫук Раиса Ильиничнӑн. Вӑл Чӑваш наци конгресӗн ваттисен канашӗн хастар пайташӗ. Хӑйӗн пурнӑҫне халӑха пур енлӗн пулӑшассине халалланӑ ҫын паян та ҫӗнӗ шухӑш-тӗллевпе пурӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.